បងប្អូនទាំងអស់គ្នាវត្តត្រឡប់មកជួបលោកគ្រូសាជាថ្មីបាទនៅក្នុងថ្ងៃនេះលោកគ្រូនឹងលើកយកមុខវិជ្ជាភាសាខ្មែរមកបង្រៀនដល់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាប៉ុន្តែមុននឹងចាប់ផ្ដើមបង្រៀនមុខវិជ្ជាភាសាខ្មែរលោកគ្រូសូមឲ្យបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអានថ្ងៃខែ6នឹងលោកគ្រូសិនបាទថ្ងៃពុធ15កើតខែពិសាខឆ្នាំជូត ត្រូវនៅថ្ងៃទី6ខែឧសភាឆ្នាំ2020បាទចាំបន្តពីយើងបានអានថ្ងៃខែចុះហើយលោកគ្រូនឹងលើកយកមុខវិជ្ជាភាសាខ្មែរមកបង្រៀនបងប្អូននៅក្នុងថ្ងៃនេះបាទចាំភាសាខ្មែររៀននៅថ្ងៃនេះគឺមេរៀនទី8ទំព័រ120បាទចាំមើលនៅយើងចាប់តាមចូលចំណុចមេរៀនបាទ น้องเชิญมาเยอะครูส่งสู่บ่าวๆเตะตรงกันนั้นว่าการเรียนของบ่าวๆนะจังบ่าวๆน่าทั่วบ้านดาวเล่นกําสานนะกลายโรมานีทางในក្នុងรีเจียนจักรคัมเชียบ่าวๆหรือก็กลายเซ็งก็ได้จังบ่าวๆบ่าวๆบ้านดาวเล่นในกลายโรมานีทางทั้งอ่อนนั้นตาบ่าวๆบ้านสังเกตเคยบ่ได้คลั่ง ឬក៏បានឃើញបីខ្លះចំពោះណាធ្វើបានដើរលេងដឹងឯងបងប្អូនទាំងអស់នេះកន្លែងកំសាន្តណាព្រមនិធានអញ្ចឹងមានថាកន្លែងទេសចរនានាកន្លែងកំសាន្តនានាឯងបងប្អូនប្រកាសធាបាទឃើញអ្នកទេសចរដើរលេងច្រើនមែនឯងបងប្អូនទាំងអស់នេះកន្លែងធម្មជាតិបាទមានទឹកធ្លាក់បាទមាន កន្លែងផ្សេងផ្សេងច្រើនទៀតដែលបងប្អូនធ្លាប់បានដើរលេងមែនទេបាទអញ្ចឹងនៅក្នុងថ្ងៃនេះបងប្អូននឹងលើកយកកន្លែងសំសានមួយបាទកន្លែងសំសានមួយមកបង្ហាញដល់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទអញ្ចឹងបងប្អូនមានរូបភាពសម្រាប់បង្ហាញដល់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាលេងមើលរូបភាពបាទសំមើលនៅក្នុងរូបភាពនេះបាទអូនឃើញបីខ្លះនៅក្នុងរូបភាពនេះបង ចឹងឃើញកន្លែងបាទឃើញមានអីគេក៏បងហាញខាងលើនេះមានអីគេបូមមែនទេបាទបង្ហាញពីទីតំបូងបាទបង្ហាញពីអីគេបងឃើញរូបភាពអីគេគេកំពុងធ្វើសកម្មភាពអីគេមនុស្សកំពុងធ្វើសកម្មភាពអីគេគឺកំពុងតែរូបត្បូងបាទរូបត្បូងអញ្ចឹងការរូបត្បូងហ្នឹងគឺនៅកន្លែងណាបាទនៅកន្លែងណាកំពុងស្គាល់ទេ អញ្ចឹងដើម្បីឲ្យការទៅច្បាស់អំពីថាការរកបូមឬសកម្មភាពនៅរកបូមនៅកន្លែងណាអញ្ចឹងលោកបងសូមនាំបងប្អូនចូលនៅក្នុងមេរៀនបទពិសោធន៍ទាំងអស់នេះបងប្អូនបាទចង់ដឹងបាទអញ្ចឹងថ្ងៃនេះលោកបងលើកយកអំណាចអត្តបទបង្ហាញអំពីផលិតផលបូមបូមខ្មែរបាទផលិតផលបូមខ្មែរចូលអំណាចនៅក្នុងអំណាចនេះគេបង្ហាញអំពីផលិតផលនៅបូមខ្មែរដែលមានមួយកន្លែងតែយើងនឹង លើកយកមកសិក្សានៅក្នុងថ្ងៃនេះបាទចឹងលោកមានអត្តបទអំណាចសម្រាប់បង្ហាញដល់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទអញ្ចឹងសូមធ្វើការអានរបស់នេះជាមួយនឹងលោកគ្រូបាទរមណីយដ្ឋានផ្អោកស្ថិតនៅក្នុងស្រុកភារីវងខេត្តតាកែវជាតំបន់ទេសចរដែលគួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍ដោយសារនៅទីនោះមានទឹកជ្រោះ នឹងជាពិសេសមានលក់សតតែត្បូងរបស់ខ្មែរក្រៅពីរបរធ្វើស្រែចម្ការប្រជាជនខ្មែរបានជីករុករកត្បូងនៅតំបន់នេះអស់រយៈពេល 5 ទៅ 6 ឆ្នាំហើយឯការច្នៃត្បូងឲ្យចេញជាពន្លឺចិញ្ចែងនោះ ក៏ជាស្នាដៃដ៏ប៉ិនប្រសប់របស់ខ្មែរយើងដែរនៅតាមតូបតូចតូចដំបូលប្រក់ស្លឹកមានទូកញ្ចក់យ៉ាងស្អាតដាក់តាំងលក់ត្បូងខ្មែរព្រមព្រៀងគ្រប់ម៉ូដចម្រុះពណ៌ចេះពន្លឺភ្លេចភ្លេចមិនចាញ់ត្បូងនាំចូលពីប្រទេសក្រៅឡើយ ឯតម្លៃទៀតសោតក៏ថោកសមរម្យ
nhiều đại bàn mô cộng sản thì nít tại nị dây quan trọ tại nị dũng quan trọ nâng cao xa xa vì con lập hiệp này thật bố nâng xa này thật bố rồi bọc rồi chia chôn khám ai dương hạ bất chia lọ mẹ bà lốp lộp dạy chuối tên thật bố khám ai và chuối tên thật bố khám ai nữ vì nít miên này hạ lộp lộp dạy chuối lớp tâm cao và lất tập hợp khám ai nâng chuối các bàn thoi hiếp cây cỏ rộp bọc mai dưỡng kịp hỏng chắc là tôi thì ôn bọc bàn an làm bàn bàn mùi chọc chứ mùi nâng lục rù hơi ta bọn bọn miên cả lại ná ngón và miên cả lại ná ngón an xu và chạy lục rù hai cái bàn đấy chắc là tôi bây giờ bàn an ông nàng bọn dưỡng bí và lật tập hỏi bốn bốn mặt trong hôn luôn một quá trình quá là hai và là tập hợp cùng phái nó biến thập lần này được do dương châu mà đo sầm mũ và dương quấn này mà sầm mũ ta là bộ miền pram sầm mũ và sầm đáp xua tập hợp bộ đó thì và trong hôn luôn bạn tập hợp nếp bạn an làm nạn chọc hết chấm hôn bộ đó nếp an cho nó những sầm mũ ta là bộ miền pram sầm mũ này chấm sầm mũ thì mũi chẳng xua mùi ta nơ rô mà nê dạ than áo miên lũ của bạch lạc miên lũ bạch lạc vốn ổn là đóng ai chú lời để bộ bàn ta ăn bọt bỏ dưỡng miên ổn ăn bọt bỏ nạc bỏ dưỡng ổn ạc đó có còn chuyện nặng chất trong lời rô mà nê dạ than áo miên lũ lũi gì lũ bộ mai prong kịp cụp mốt trong rõ bò và chắc còn lướt lên mình tránh bố đàn ngon chỗ bí và tết ra là và hãy ai làm lại vĩnh diệt sáu có biến làm lại thao xong xong cũng không phải và chân lý diễn trong lời xong lòng xong lúa tí cho đó xong lúa tí bì ta thật bố tèm nụ miên cô nập hiếp đôi bằng đạch miền côn việt tự đấy có bốn tầng núi và chân bốn tầng núi miền và côn lập nghiệp là ó và đại tổ tua ca con trổ nâng cao sở xa thì côn đồng lại nầy bốn nâng ca chân ai vật định rùa bọ khả mạng và chia cho chân lại thì bị cho đó dùng núi tìm bẩy hai đầu ấy ban chỉ bồ nỡ rô mình nên thàn áo miền côn lập hiệp đó trong nguồn hạt đầu ấy đá mình nỡ và bồ nỡ rô mình nên thàn áo miền côn hiệp đó và trong ban chỉ bồ nỡ rô mình nên thàn áo và miền côn lập hiệp đó bị rút bồ và bị rút với chỉ bồ sắp sắp ở ý thòm chiếc và nó ý thòm chiếc là sự ngứa thì buồn. Hai đầu ấy ban chia thuốc bồn nấu tì núc luộc nông đầm lại khóc xong rồi. Trong bồn đầm lại ổn. Trong ban chia nấu tì núc và luộc nông nông đầm lại khóc xong rồi thì luôn nấu tì núc xong bồn tập đợi thuốc bồn và cục rõ rõ hết và trong bộ môn ban từ đa lê đường sàn nô rung nguyên thang học nắng và ôn tâm mơ tới hơi tù kiện đậm luôn bồn rung kiệt nát bồn chung rõ bò và trời trong bộ từ mơ tới hơi dành nát nô rung nguyên thang nắng và chắc nhớ một to xung nguồn dưỡng xung nguồn tí tí pram và ta nghe cua xong ra chật đôi một đầy bà thứ bố không ai nâng thứ bố ngon cho tì bố là thế miên côn lập nghiệp bỏ hạt nghiệp và chân con cần mở thà và sân chìa miên miên thứ bố là ngon cho mọi người bỏ là thế hơi miên côn lập nghiệp bỏ hạt hay gì mới nâng thứ bố không ai chân ôn cua quang trốn
lớn là tập hòa nàng nó cho bị bỏ tết đứa có còn trô nó là tập hòa mà trong bờ sân chìa bà bờ sân chìa thúc bông đang ngon cho bị bỏ tết nguyên quân là kiếp hạ và hai nía chẳng nhớ mua tác còn trô bà còn trô nó là tập hòa bỏ tập hòa mà bà mà vì bố biết chúi lớp tầm cán và tầm cán chi vực nghiệp là chiếc chân nơi tìm lúc gọt đồ chí lớp tầm cán nớ và là tầm khó robot robot mạng dân toa nên bố bố tỏ học điện và dân khâm hai bố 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 nên ai cho ai nâng sử dụng đi tầm học điện mạng và dân chiếc bố bố tỏ toàn vô lực bạc vì sử dụng nâng ôn thờ tác và a hoặc ngàn đi xa thì mày bỏ tiền ăn xa chứ mày bỏ tiếp ôm nữa nên ai chơi thì muốn đi bàn và chắc là nông nông mê riêng chúng mình đi đá ngàn đi đá của cụ và bàn và chọn từ trăm nét và rồi chúng nó lấy sự ngủ xem xếp ôn ai và xuống nông nông trong sắc xa và dương mạng hạ tiệt nát đại miên được rô quân lệnh cứu rong trang được cuốn cả chắc lời cả lọc tử vấn rồi bó sử dụng ôn ôn tại bản xù chỉ trong rõ của bộ miên là ba lùng hạt trong bộ miên sự hơ cô thì sạc máy ôn ba sự hơ nó từng bò mà rồi một thầy muối mơ lùng hạt và lùng hạt chô phơ át bọt chô bằng hạt át bọt clay muối ổng tí ca khó sản phẩm là tụng hòn mùi rạp mất phép rộp bằng nét đầu mơ ta cùng rũ thần lực và trong ôn mơ đấy này ôn mơ hãy cho vô phơ tập ọc đi hay vô vui thái ôn ác và nhờ chẳng lời nâng tập lòng mỏi trong sẵn sàng và chữa bình nằm bây ôi rũ này rũ chui trui bình định mơ tập hạt chúng trong rối của vô cho vô vô nợ nghĩa vô trùng lời đi nhá có trùng lời cho lục nông sắp hình vô nợ và anh lời xung nụ vô thằng phạm đi cho lục nông sắp hồ vô vô ba ọ con xâm ra ca tam nam tu sân à video rồi bỏ lục rú hay video bỏ lục rú nghĩa tài bản năng hay chỉ trong rối sau mọi ba vô vô và thật không riêng sâu tập hàm tiền ná chẳng vô lùng hạt anh vô cạch cạp tiền của bạn trao ná hay nâng cà phê sọc bật kia của các bạn đang học nghiệp. Học con chụp nghiệp đâu biết ô và tỏa kia và xung học con.